Creidse nó nar creid. Bhí cheire timpeall an déag an gáile go dtí le garid, agus gur slunne as chola chreabh stairiúr Gaillimh a baistú orú. Céir bhíad na tréabhanna seo a thug an tidal cathrach na dTreabh go Gaile. Buíad seo na tailaí a bhí rémas ach námaíoch agus riaracháin na Gaillimh trá. Anglo-Normannaí a bhórmhór ach bhí dhá Heilech Normanach Gailithe in na measc freisin. Ní rá cordas is riad agus na Gaile bhí lonithe ar a gladach agus na cantar má gúirt. Béarla a bhí sa gathead agus Gailge a bhí an ngáchaid eile mór thimpeall. Tháinig deire le rathúnas na Gaillimh agus na tréabhanna le léagar agus forgháil chromail is 52. Tíbríomh go leorgan na tailaí as sa máile, ach dill cuid acu tar éis go rí hálas a dó heachtar éis a rémas. Níl dearmod zinta orú an Gaile agus is é an chéad mhóthar thugstúir ar de bhealach an éireann na sé an an bóthar atá le cloisteáil go minic ar thuairiscí trocht a radio ná bóthar na dTreabh.